Cześć! Istnieje tylko 6 polskich ras psów, z czego 5 uznanych przez Międzynarodową Federację Kynologiczną. Jedną z nich jest owczarek podhalański, który widnieje nawet w logo Związku Kynologicznego w Polsce. Uznawany jest przez wielu za niekwestionowanego króla rodzimych ras. Dumny i majestatyczny pies, nierozłącznie związany z Podhalem. Kto z nas nie pamięta z dzieciństwa pięknych, białych psów spotykanych podczas wypoczynku w Tatrach? A ilu z nas taką białą, puchatą kulkę przywiozło do domu? Przyznam się Wam, że i ja w dzieciństwie miałam owczarka podhalańskiego. Wspaniałą suczkę Lessie. Dlatego teraz mam dość osobisty stosunek do psów tej rasy. Podhalany są naszym skarbem narodowym i nie jest to wcale przesada. Myślę zatem, że warto je bliżej poznać. A nie ma ku temu lepszego miejsca niż nasze Tatry. Dlatego dzisiaj jesteśmy z wizytą w hodowli z Doliny Kościeliskiej państwa Anety i Artura Pańszczyków. Mieszkają tu przepiękne podhalany, do tego czempiony wielu krajów, interczempiony i zwycięzcy międzynarodowych konkursów. Prawdziwa psia elita, o której można naprawdę dużo opowiedzieć. Zresztą najlepiej zrobi to sam właściciel, który jest w klubie hodowców Tropidog. Oczywiście i jemu też oddamy głos. Nie ma na co czekać, zaczynamy! Podhalany przywędrowały do podnóża Tatr z pasterzami i ich stadami prawdopodobnie na przełomie XV i XVI wieku. I przez te kilkaset lat zadomowiły się tutaj na tyle, że stały się nieodłączną częścią tego regionu Polski. Owczarek podhalański wraz z kilkoma białymi kuzynami najprawdopodobniej pochodzi od doga tybetańskiego, który przywędrował do Europy z Azji i z czasem przekształcił się w regionalne odmiany. I tak Karpaty, Alpy, Pireneje i Apeniny zasiedliły piękne białe psy, niezastąpieni pomocnicy pasterzy. Choć jednym z najważniejszych powodów hodowania tych psów przez pasterzy były względy czysto praktyczne, one po prostu chroniły stada, to trzeba przyznać, że wygląd i usposobienie podhalanów nie są bez znaczenia. Historia z owczarkiem podhalańskim. Najlepszą taką historią jest wybieranie szczeniaka. Generalnie ja uważam, że szczeniaki wybierają sobie właścicieli, bo kupując pierwszego owczarka kilka lat temu, od właśnie doktora Bukowskiego, z całych kilku miotów, kilkunastu szczeniaków, wziąłem najmniejszego szczeniaka istniejącego w hodowli. Po czym za tydzień, za dwa ten sam szczeniak przyszedł do mnie po raz kolejny, podczas ostatniej wizyty ten sam. Starzy hodowcy owczarków podhalańskich na Podhalu mówili, że weź to oddaj, weź to sprzedaj, nie będzie nic z tego. Ta sunia tak się odwdzięczyła miłością do nas, że obecnie zdobyła 28, 27, nie chcę kłamać, tytułów cacibów. W stosunku do ludzi, w stosunku do obcych, ten pies jest bardzo nieufny. Trzeba ładnych kilku minut, żeby on się przekonał. Natomiast za właściciela, za domowników, za otoczenie, za dzieciaki oddałby wszystko. Potrafi niesamowicie bronić dzieci przed jakimiś obcymi osobami, potrafi stanąć między dzieckiem a kimś, kto przyjdzie do domu. Owczarki podhalańskie dobrze się uczą, są karne i posłuszne, mają duże poczucie obowiązku. To psy bardzo inteligentne, pewne siebie i odważne. Do tego silne i mocne. Wystarczy spojrzeć na Nawoja. Nawoj, chodź! Swoimi rozmiarami, wyglądem i postawą budzi respekt. Samiec osiąga około 70 cm w kłębie i waży w granicach 50 kg, a to już naprawdę dużo. Cechą charakterystyczną podhalanów jest ich białe, imponujące futro, które, szczególnie u samców, tworzy obfitą kryzę na szyi, bujne portki i wspaniałą kitę na ogonie. Szata podhalana jest obfita i doskonale chroni go przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, przy czym, co ciekawe, jest łatwa w utrzymaniu w czystości. Zewnętrzny włos okrywowy jest dosyć twardy i natłuszczony, więc mokry i ubłocony pies po wyschnięciu znów jest czysty i biały. Co ciekawe, u owczarków podhalańskich dymorfizm płciowy jest wyraźnie zaznaczony, czyli łatwo odróżnić mocnego samca od delikatniejszej suczki. Na pewno już wiecie, który z tych psów to samiec, a który suczka. Przedstawiam Wam Nawoja i Szarotkę. Wyraźnie widać, kto jest kim w tej parze. Psy są masywne, ale harmonijnie zbudowane, więc mimo gabarytów nie są ociężałe ani flegmatyczne. Największy z psów hodowli
i nie tylko w hodowli, jeden z większych w Polsce, to jest Cudny Lotos, przywieziony z Opolszczyzny. Jest przywieziony w określonych celach do Zakopanego. W celach poprawienia u pewnych dziewczyn na Podhalu kośćca, poprawienia pigmentacji, troszkę wzmocnienia, troszkę poprawienia tego wzrostu tej dolnej granicy. W 100% się sprawdził. Lepsze dzieci daje, jak założyliśmy w oczekiwaniu. Sam jest niesamowicie inteligentny, niesamowicie opiekuńczy. On po prostu robi jednocześnie za mamę i za tatę w stadzie. Owczarków podhalańskich nie możemy nazwać wielkimi łakomczuchami. To psy pasterskie, które nie mają bardzo wielkich wymagań pokarmowych. Należy pamiętać, że kiedyś psy pasterskie miały bardzo ubogą dietę, ale równocześnie wykonywały niezwykle trudną pracę. Oczywiście dziś każdy szanujący się opiekun nie pozwoli na to, by jego biały król musiał znosić niedostatek. Wszyscy dbamy o to, by nasze czworonogi żywiły się jak najlepiej. Podhalany bardzo dobrze funkcjonują na suchych karmach, ale nie dzieje im się nic złego, jeśli od czasu do czasu zakosztują domowej diety albo nawet kawałka surowego mięsa. Pod tym względem owczarki podhalańskie są bardzo łatwe w obsłudze. Generalnie nie wymaga jakiejkolwiek tam pielęgnacji stricte grumerskiej. Bardzo prosty w żywieniu, nie wymaga jakiejś skomplikowanej diety. Zasada jest taka, że karmimy go suchą karmą, pół na pół z surowym mięsem. A co do pielęgnacji, typowo do pielęgnacji, to jest zwykła szczotka i 10-15 minut w tygodniu przegrzebać, przeczesać. Wyczesać ewentualnie kołtuny za uszami, stworzyć mu portki tak zwane, stworzyć mu papcie. Zero szamponów, bym powiedział. Jeśli szukacie odpornego psa do stróżowania i pilnowania terenu, to podhalan będzie idealny. Ma to we krwi. Nie jest hałaśliwy i co ważne, dobrze znosi samotność podczas nieobecności opiekunów. Oczywiście, jeśli wcześniej został do tego dobrze przygotowany. Nie ma tendencji do ucieczek i łazęgostwa, bo w jego naturze jest wykonywanie zadań na miejscu. Pozbawiony jest też silnego instynktu łowieckiego. Raczej otacza opieką inne zwierzęta domowe, aniżeli stwarza dla nich zagrożenie, o ile został z nimi wychowany od małego. Podhalan będzie także świetnym obrońcą czy też ratownikiem i w takich sytuacjach na owczarkach podhalańskich naprawdę można polegać. Jednak by dobrze spełnić się w tych wszystkich rolach, potrzebuje mądrego i zrównoważonego przewodnika. Nie znosi krzyku i nie daj Bóg kar fizycznych. Dobrze wychowany i ułożony jest psem samodzielnym, nie wymagającym ciągłego sterowania przez właściciela. Podejmuje decyzje bez udziału człowieka. Trzeba podkreślić, że podhalany są wyjątkowo oddane i czułe dla swoich opiekunów. Obcych natomiast traktują z rezerwą. Mają niesamowitą cierpliwość i sympatię do dzieci, co wcale nie znaczy, że dzieci mogą z nimi zrobić wszystko. Pamiętajcie, kontakty dzieci z psem zawsze powinny odbywać się pod nadzorem dorosłych. A dzieci od najmłodszych lat trzeba uczyć właściwego obchodzenia się z czworonogami i nie sprawiania im krzywdy czy bólu. Warto zauważyć, że ten pies nie będzie szczęśliwy jako typowy kanapowy pupil. One są stworzone do stróżowania i do pilnowania swojego kawałka terenu i ludzi. I trzeba im umożliwić realizowanie tych potrzeb. One wynikają z ich natury. Te psy nie nadają się też do karkołomnych sportów, czy też nawet codziennego joggingu. Zdecydowanie wolą spokojne spacery, szczególnie w górach. Trzeba też wziąć pod uwagę ich bardzo obfitą szatę, która sezonowo 2 razy do roku jest wymieniana, co wiąże się z bardzo obfitym linieniem. Polski owczarek podhalański to wspaniały stróż, oddany i cierpliwy opiekun i cudowny psi towarzysz. Nasze polskie dobro narodowe, którym powinniśmy się chwalić, a przynajmniej popularyzować o nim wiedzę. Dzięki takim miejscom jak hodowla z Doliny Kościeliskiej oraz takim hodowcom jest to możliwe. Mam nadzieję, że wśród naszych widzów znajdą się tacy, którzy docenią walory króla polskich ras i otworzą mu drzwi do swojego domu. Uwierzcie mi, warto. Warto także śledzić nasz kanał, bo w kolejnych filmach będziemy spotykali się z kolejnymi hodowcami z klubu Tropidog, którzy opowiedzą nam o swoich psach. Do zobaczenia wkrótce.